Асхыс аймааның табығ комиссиязы сағамғы туста кандидаттарның пічіктерін санға алып, табығҷылар аразында чардығлығ тоғыс апарча. Аннаңар пӱӱлгі чайғыда оларға тынағ тус таа кӧрілбинче. Пістің полар ӱс табығлар: председатель правительства піс тоғыныбыс, депутаты Верховного Совета тоғыныбыс. Анаң пістің полар пастығы Верх-Аскизтағы муниципальный образованиенің. И килгеннер там ӱр ниместе табығлар Вершино-Тюйский поссовета, депутаттар пазох тілебіс анда. Асхыс аймаанда кӧп кізі чуртапча. Мында ікі табығ округы санға алып парған. Табығ комиссиязынзар кірген айланыстар хоостыра тізең, иң хатығ кӱрезіг Ӧӧркі Чӧпсер полғадағ. Мында ікі орын ӱчӱн 15 кандидат кӱрезерге тимде. Оларның кӧбізі партиялардаң сыххан. Пір кізі пос кӧңнінҷе посты сынирға итче. Алнындағы табығлар хыринда пӱӱл пастағызына Асхыс аймаанда наа партиялар санға алып парғаннар. Ӧӧркі Чӧптең пасха, Чоғархы Асхыс аал чӧбінің пазына ӱс кандидат сыхча, Тӧӧ пазы посёлок чӧбінің депутаттары поларға 12 кізі кӧңнін пир салған. Пу чылда наа комиссия формировать полғабыс. И вот кӧмес хорғыстығ пар, что наа кізілер, ну, ол прайзында комиссияда нимес, но кізілер наа пар. И наа председательлер пар. Олар ам хайди тіпчелер, с корабля на бал килгеннер, и ам сразу андағ ответственный, аар тоғыс полар, иди кӧп табығларға пір саңай тоғыс апарарға. Но мин сағынчам, что піс оларға полыс пирербіс. Пічіктер сыныхтал парзалар, кандидаттарны пу неделяда регистрация кирерлер. Аннаңар пӱӱнгі кӱнде аймахта агитация итчеткен кізі чоғыл. Табығҷылар комиссия араласчыларының ӧӧнінде кемнер паза хайдар сыхчатханнарына сурастырчалар. Наа алызығлар санында Хакасиядағы чуртағҷыларға республиканың хайдағ даа табығ участоктарында ӱннерін пирерге чарыдылчатханы полча. Аның ӱчӱн оларға айланыстығ пічік ле пазыбызарға киректелче.